Ministériu Agrikultura e Peska asina Memorandum of Understanding ho Technical Agreement World Vision kona-ba Better Food, Better Health Project, hodi kontinua programa ai-han no saúde di'ak. Tuir Ministru Agrikultura e Peskas, Pedro dos Reis katak, akordu ne'e la'ós MAP foin hala'o ho parseiru sira, maibé ida-ne'e ba faze dala rua nian. Asina fali, atu nune'e bele aumenta intensidade nia servisu hamutuk. Hodi apoiu ita-nia governu, liuhusi Ministériu Agrikultura e Peskas, Edukasaun, rai barak, tuir preokupasoens ne'ebé maka agora daudaun ita enfrenta. Orsamentu hira mak sei? Orsamentu ohin agreement tékniku ne'e halo nasaun, mas iha husu ba tékniku iha 1.7, i sira implementa ba iha munisípiu. Nia mós afirma, projetu ne'e sei foka liu ba ai-han di'ak no saúde di'ak. Tanba ne'e sei kontinua estabelese iha munisípiu balun ne'ebé identifikadu ona. Iha fatin hanesan, Diretór Nasionál World Vision Timor-Leste, Jared Berndes, hateten, projetu ne'e foka liu ba ai-han di'ak saúde di'ak ne'ebé implementa ona iha munisípiu haat, hanesan Aileu, Baucau, Bobonaro no Covalima. Supported by the Australian government, and the name of the project is Better Food, Better Health, and it's a 5-year project, and we aim to improve the nutritional status of women and children in four municipalities. So Aileu, Bobonaro, Baucau, and Covalima. Madalena Horta, STL News.